Rukpai bisingni tei kubun manino tiklai paidi. Taknaisa abobai naithok manui tagui mano. Ha bubagrani bwskangni borok hamyano norti. Haki bini asuk thayung busoi baike songsa jaknai. Ha bubagrani bwskango sakno kotor khe ta phunukdi. Eba te borok kotorokni bwskango torere khe ta bachadi. Tamni hinba borok kotorokni bwskango lachi rijak mani slai. Oro bachawi phaidi hunjak mani abose hamo. Nini mokol bai nukmasing dodro bus thum thani ta tubudi. Yagulo nini nok arini borok nono lachi mung rukhe nung tam khlainai. Nini nok arini borok bai phang khe salai di te khoroksani kok huijakno te khoroksani thani khuprowi ta sawi di. Nyakhe nini kok khanai rok nono lachi renai te nini mung hamya ngmani te hujagui thanglak. Soi jorao gothok ruwi kok samale rukphai bai naithok khe snamjak manui sakao rangsakni bwthai berajak hai. Rangsakni longphu te wakhumrok haino khunju kaisomnaini thani sian ganang khorainai ni kokbo abo haino klayo. Mairafru kothor kesap klairima tuin kok tunnaisa kahambo abo haino bini bugrani bkhano kesang ruo. Buino yafarna hnui kok kotor sawi yafaria rokhe watui phaiya siari te nokbar hai. Thamsi tungyakhe tongui mankhe tui phangno sakni kok khnaruwi mano te kok kchang hnkhe bekreng sabayui mano. Tumung nung piya butui mankhe nung chawi manma suk simi chadi bara chakhe nung kbanaisi. Nung nini nok arini nogo thangmang ta tongdi yakhe bonono nasiler jaknai se. Nok arini borokni bagui tatal khe kok sanai wngkha jobani makal te sengkubo haise. Digi sigi phru poito khlai manya borokno bwkha beramale buwa grinyo eba yakung manyani thani bwkha berama haise. Bwkha baijakni thani rwchabui khnar male abo masing jora kamchilui khukjak eba ksao som rwjak tuise klaio. Nini kena ari rok ok khuijakhe bono chamung rwdi tui kangjak khe bono tui khandadi. Hakenu bini bokhrogo hoki jolo berawi rwmahai ungnai tei subrayung nono sokat rwnai. Sal sibaini nokbar watui tubu tui khe uklogo hunu hanai samabo joliwi nasigruo. Bwrui walai krak bai nok thancha khe tongma slai saisung susuk khe nukhung khungsliwo tongma phano hamo. Haksalni hani koktuma kaham sophaima abo teikangjak borok tei kchang ma nungma tuise. Sumsogo klaijak borok kahamrok le rumuwi thangjak tuimuk chersajak tui haise. Belaikhe piya butui chamakhe hamya tei borom manna saka manna musungma bo hamya. Sak soyui tongui manya bororok le kati jaknai kwrui chok dewal baijak kamiyung haise.